come è sceso così mi ha graffiato a pensare che usa la pipe, allontanatevi bumper cars qua c'è una... immagini tutti buttiamo la pipe ragazzi, dai dai, la faccia di cicci sta tutto cazzo, usa sta pipe se io ando, mi hai perduto l'auto dice ricca no no no, non tirare il finale strunz, lascia la pipe questo approva ce lo conosco a memoria la tua voce ma... mi dica le informazioni, eh? necessita informazioni si però è più quella voce di... di... di gnomola stiamo facendo... la panca dei poveri ehi, tu sapevi ragazzi ho tenuto vai con la molotov vai con la molotov la molotov qua nell'ingresso dov'è? vai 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 mettano là dove vuoi passare è là ok è venuto però fu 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 cazzo, non cato sto sono lentissimo vado un po' cazzo, non cazzo, non cazzo vado un po' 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 che è attrazione E' un po' di ficcio! Vai qua! Al lancio la moto, così? No! Non metto la piaccia! Oh, guarda! Oh, il posto è preparato! Ma... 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 Si, non puoi, non riesci, non riesci. Se lo volo, non riesci a vincere. Oh, se ne puoi! Ah, lo andai! Ah, lo andai... Ehi, per fare. E altri inviti! Per avere un po' di fuga, la moto! Per avere un po' di fuga... Sai, poi vai! Per avere un po' di fuga... Per avere un po' di fuga. Per avere un po' di fuga... C'è un po' di fuga! non mi ha detto che non vi andiamo non mi scappi la p***a non mi scappi la p***a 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 oh p***a p***a oh che fail mamma che fail che fella nooo ma è capica proprio che l'ho fatta dai cerca di entrare vai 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 non ce l'ha fatto non ce l'ha fatto c'è Cristo bastardo non ce l'ha fatto, non ce l'ha fatto palla dentro lo c'è non ce l'ha fatto non ce l'ha fatto oh la luce è un po' di figura non ce l'ha fatto non ce l'ha fatto oh ragazzi una pipe, tra l'altro c'è anche una adrenalina, vieni vieni, andiamo, dai bene non ci l'ha fatto oh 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 non ce l'ha fatto non ce l'ha fatto non ce l'ha fatto non ce l'ha fatto qui c'è un bug un glitch ah si oh di nuovo che stifo mamma mia non ce l'ha fatto io non lo dico io non ci parlo con questa con questa ragazza napoletana metti un bel ragazzo napoletano una pala di metallo qua ora e questo ru questo è il cipolle non ce l'ha fatto pittata di cipolle e ruppe lì ma c'è cosa manchia che questo è il cipolle questo è il cipolle ti fa la permanente come il cipolle proprio con il gruppo io chico ti fa la permanente nuova E' fuori corso di sotto Mamma di cielo Guarda se facessi una moto in un petto Mi sono detto che la Palermo è finita No ma via tu cosa Reloading I'm down Oh la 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 la